Hello ripengrang, rimchaksoa na·simangni chingni gitalgipa video-na. Dakemingna chinga da·alde ian chingni YouTube tariangna am·enggipa thumbnail video-ko maidake tariangna am·engachim uko chinga da·o na·simangna talate on·atgen. Ripengrang, da·alo na·simangna ra·bagipa video-de YouTube-ni thumbnail-ko maidake tarina nanga, uani gimin anga agananggen. YouTube video tario thumbnail tarijaode, thumbnail dongjaode, manderang ma·sija, aro mai dakgipani video uko ma·sija, thumbnail tarina nanga. Aro thumbnail-ko nikosa manderangba click ka·a, aro uni gimin na·simang pilakan thumbnail taripabo. An·chingni A·chik YouTuber-rang bang·bean thumbnail tarija, aro video-ko upload ka·eming indaken donaia. Da·o anga na·simangna thumbnail-ni gimin skiangna. Ripengrang, pilakna skangba na·simang PixelLab application-ko open ka·bo. Ia PixelLab application-ko Play Store-niko download ka·na man·gen. Uni ja·mano ka·magipao ia square dakgipako sikdepbo. Iano image size man·gen. Jatchigipaniko sikdepatbo. Uni ja·manode aspect ratio 1:1 man·gen. Iano arrow dakgipako sikdepatbo. Uni ja·mano na·simang YouTube thumbnail-ko sikdepatbo. YouTube thumbnail-ko sikdepani ja·mande OK-ko sikdepataibojok. Uni ja·mande kosakbatgipao jakasichi noksiko plus icon donga, ia plus-ko sikdepbo. Plus-ko sikdepani ja·mano ka·magipani kosakbatgipa from gallery, iako sikdepatbo. From gallery-ko sikdepani ja·mano badia photo-ko on·na am·enga, uni photo-ko ra·emo, ia dakatmo, ja·mande chu·gimik photo on·na am·ode 16:9 sikdepbo, indakeming half on·na am·ode, tongsa on·na am·ode, ia 1:1-ko sikdepataibo. Indakeming on·tisa jakchi indake dakeming adjust ka·bo. Ja·mande right ka·ataibojok. Da·ode iako on·tisa indake salen adjust ka·ataibojok. Photo-ni adjust ong·aijok. Ia text-ko indake salgalataibo. Text-ko indake salgalani text seataibojok. Aro background-ni color-ko change ka·na sikode, iako sikdepatbo. Kosako donbo, indakeming badia color-ko on·na sika. Background-ni color-de ian namgipa. Red ka·ataibo. Kosakni plus icon-ko sikdeptaibo noksikniko. Uni ja·mande text sebo. Text. Ia text-ko, ia chi salbaimo, indake text ka·bo. How to make YouTube thumbnail. Text senade na·simang ia ka·maoni A donga, ia A-ko sikdepna nanggen. Uni ja·mano ia pencil icon-ko sikdepna nanggen. Uni ja·mande iako cut ka·bo. Da·ode capital lock ong·a. OK ka·atbo. Adjust ka·ataibojok. Ia font choose change ka·nade ia AB donggipako sikdepatbo jangsa. AB donggipako sikdepani ja·mano angade ia jang inggipako nonpata. Jisel color. Indakeming color. Color change ka·bo, color-nade ia color-ko sikdepatbo. Mai color-ko on·na sika. Yellow-ko on·jok. How to make. Plus icon-ko kosakni noksikbatgipani sikdeptaibo. text-ko sikdekbo. Iako noksikni dake salbaiming, jakchi salbaiming dake donbo. Pencil icon-ko sikdektaibo. Uni ja·mande iakode cut ka·nade iako cut ka·bo. Da·ode capital on·e. YouTube. Okay, cut-bo. Da·ode iano YouTube. Da·o iani font change ka·nade, bold ka·nade, AB-ko sikdektaibo. Uni ja·mano ia gimikkon dingtang dingtang font donga, na·simang badiako namnikbata, uako ka·bo, indakoba ia jang 5 ingipa anga iako jakkalbata, ian dal·dal kal·e nikkala. Anga bold ong·ani gimin iako jakkalbata. Da·o YouTube-ko anga indake taria, YouTube. Da·o color on·na nanggen iana. Color-de ian color donga. Badia color-ko on·na nambatgen. Thumbnail. Da·ode text-chinode ia plus icon ka·maoba plus icon donga. Kosakoba plus icon donga. Ka·maniko sikdekoba ong·aia. Ia new text ineba jakchi chendake salbaiming dake adjust ka·taibo. Da·ode ia pencil icon-ko sikdektaibo. Iako cut ka·taibo. Ja·mande thumbnail TH. Okay, ka·taibojok. Iako adjust ka·taibo. How to make YouTube thumbnail. Font choose ka·bo. AB-ko sikdektaibo. Thumbnail-o update taibojok. Logo recent logo. Da·ode color-de ian. Ian background color ong·a, background open ka·ode. Indake nikaia. Uni color-ara gitchak ong·atgenchim ong·ode. YouTube thumbnail maikai tarigen. Ong·aijok. Ripengrang, da·alni thumbnail-de tariade ian ong·aiaha. Na·simang ma·sijaode comment section comment ka·eming, sing·atpachina na·simangna name tarie skiatgen. Ripengrang, save ka·bo, save to gallery. Save ong·a. Ripengrang, ian da·alni video-de ong·a, thumbnail-ko maidake tarina nanga na·simangna anga mesokangaha. Uni gimin na·simang pilakan thumbnail-ko taripachina. Angni bimingkon Gabriel Sangma minga, aro ian Aijora Sangma ong·a. Ripengrang, na·simang chingni video-ko namnikode like ka·bo, comment ka·bo, share ka·bo, aro video-ko gital dake nisoengachim ong·ode chingni channel-ko subscribe ka·eming bell icon-ko sikdipna gualnabe. Nisoenggipa sakantikon mitela.